Horas madihita salhut na kadamang do dainang nanolonga di bagasa Tuhatta Yesus Kristus tapasada maruhatta martanya kita. Dameni di bata na sumurong siyan salhut na roha ima mangramoti ati-ati doho pikram muna di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Amin. Hurian di bata nanolonga di bagasa Tuhatta Yesus Kristus atani Tuhan na tolas tuhita dia pala partikianon dienek doi sian buku 2 Tesalonika bidutolu mamuka mesena esada masuk sa tuaya 12 asara majahe tabanginang odo hatani Tuhan. Aku nii tangya ko kamuna mahami ali akadungan asa marlujung hatani Tuhani jala marsangap songon nadihamu anggit malua hami sian halak najekkel jala najahati aidang salhu na olo porsea alai haposa do Tuhani patugun na doro hamuna jala ramutan na dohamu maralon na najahati napos dorohan nami midahamu di bagasa Tuhani. Saya patu pamuna do nahupodaho kami Tuhamu nang nuaing nang tujuluanon. Saya ditugu-tugu Tuhani marohamuna. Tuholong ni rohani di bata do tuhabingetun ni Kristus. Ale mga saon guar ni Tuhatta Yesus Kristus hupengot tami mahamu ali akadungan sumuruk mahamu sian gerdongan naso marada di parange naso manghutun poda na jinalona siak kami ay di boto hamudo manang songo dia patut tiromuna hami ay dada songon naso marada tami di tonga-tonga muna ay dada songon tamu yang sorak kami di manang isi hamu lo jado hami tahe jala ngalutan mula ulaon borngi do arian unang sorat hamu hubain dada naso marsahala hami niam ala naing panjonjongan nami diri nami tiruad di hamu asa dihitok kamu hami ay nang adorang di tonga-tonga muna hami nunga huro dihok kami Tuhamu naso ramangula unang maibana mangan ay terbegitu Tuhami adong no diba siya kamuna naso marada parangina akan naso mula ulaw naso siulaw dutahe di jama tuaka sesongoni hupatikot jalahu rodiho kami mangason tua Yesus Kristus bulus manasida mula ulaw asa nanyomona be di hanguluhon ido yang gosahatna dihita saluh nakadamang do dainang nanolonga di bagasa Tuhatta Yesus Kristus molo sinukuma tuhita sonari buhado sikap di jolma namarede tu jahuba totu mungkin ragam do alusta adong do mungkin nama dokon jolma nama redde tu jahuba ikko sen nasaroha jolma nama redde tu jahuba ikko di bagasa bulus ni roha jolma nama redde tu jahuba ikko nima tarida edena marhite akaparage totu ragamnya ka alusipa taridahon aka parbinotoan natung masalehet hobar tu akan masa di tonga-tonga nya ka parngulota amanginang alay sasitongna jolma namarede tu jahuba ikko mangol doi mana di bagasa Tuhan jalekon tarida doi marhite-hite na totong ibana sa tiya tutuha. Jale ko taride do hasation na
di bagasan akka tangiang, di bagasan akka ulaon, jadi di bagasan akka parangi si garupare. Jolma na marede tu Jehovah, ikut dipasanga madebata, marhite-hite akka ulaon na si garupare. Alana hadu berek kami amanginang, sahalak naso ugamo Kristen. Maluhit iba na mangedehon akka edede rohani. Idu na diigli di bata. Daw. Na diigli di bata. Nasa ede na tapatupa pasangapod di bata. Ikut terida di bagasan akka parangeta si ganupari. Amanginang di bagasan turpu jamita na sa tuita di apala partikianon di pasahat apostel Paulus do. Tuhuria Tesalonika manang tuhala Kristen na adong ima di Tesalonika sadapuda asa totong nasida mangulu di bagasa Tuhan asa totong parange di nasida pataridan akka parange nadinggan asa totong nasida pasidikot akka ngulu sian ngulu na makarumarhon hadirion na. Poda di pasa apostel Paulus ala natar barita dosa tu ibana gudang halak na porsia di tonga-tonga nya kapar ngoluon dan di patari dan haporsion na. Totong ibana mangunan akka ulaw na sodadinggat. Totong ibana marparange hobbar tu portibio. Totong ibana di bagasan akka gurbani hulu. Dangolo mangula. Alay mangam mania. Ramur ngoluna. Alay diigil nang ima di pasu-pasu di bata. Omana di payung apostel Paulus anggiat huria na porsiai unang besongoni. Amanginang di bagasan hatan ni Tuhanon adong piga-piga hal na pinasa ni apostel Paulus nekot ulahon niya kahuria di hati kay. Na perjolos sahali pangiduanon di pasa apostel Paulus asa totong huria Tesalonika manang halak na porsenado ima di Tesalonika asa totong nasida martania di bagasa taniang na pinasa di nasida dakkolang manangyakon hadirion di nasida alay manangyakon akka apostel akka parbarita nauli alana ulam marbarita nauli nanulaw niya ka apostel di hati kay sada ulaw na masedudo takas do apostel Paulus ang giat malua hamis yan halak na jekel jalan na jahat ay dang salut na olo porsia. Di siala marbarita na uli na sida. Di siala makajongjokkon taringot Jesus Kristus na sida. Gabi di asugo. Gabi di paburu-buru. Bahkan di ela-ela. Bahkan apostel Paulus pola imana tarkurung alanya kabarita na uli. Di pangido iba na manaparjulo asa totong na sida manangyakon dirina do manangyakon akapar barita na uli. Napaduahon di bagasan ima pangido na pinasa ni apostel Paulus asa totong halak na porsiai patugun ha porsyon na. Ido apostel Paulus do di bagasan hata ni Tuhan asa marada na sida. Julma na marada na nirajumi ni jamitaon imahalak na marparangin na dinggan. Imahalak na patarian haporsyon na di bagasan hasit tonga. Langsung na marada di Portibion. Ala na gudang no julma dinggakin imana maradat ala haporsyon na lipesan di bata. Ala di bagasan pangiduan non di do apostel Paulus do asa totong nasida unang gabi halak na malas ale asa gabi halak na marada na mangula akka ulaw di bagasan hasit tonga
Na mangula aka ulaon na saud dok lomoniro hani di bata. Asa unang gabi sa rubang na sida. Doa ka na sumarada. Manang do halak na sumakapor Tuhan Yesus Kristus. Dibaga sa Panginoon na patuluhon. Di do Apostol Paulus do. Ikon gabi tiruan na sida. Gabi tirua berarti halak na bertanggung jawab. Gabi tirua berarti halak na marparangin na dingga. Gabi tirua berarti halak na maboto aka ulaw na. Molo dang ulaw na doon ang diulahon. Ala na di jama sonari pi amanginang. Gudang do siya tonga-tonga ni ngulutta. Diulaw na sonawlaw na. Ahamay pahatatadongan. Ahamay marjuji. Mga lakuk. Mangototoy. Manako. Margadyang dila. Makajong tukon hata na sonature. Nag-ulaw niya na por siya amanginang. Alenima di Pangido Apostol Paulus sudinang halak na porsi na adok ima di Tesalonika ikontarida do iko gabi tiruat do nasida diak humaliang dan gabi batu partutuhan dihita salut na kadamang do dainang nenolonga di bagas sa Tuhan Yesus Kristus. Ado na naeng dohono ni jamitao. Nanang ditugyot jamita sa kita ganun marsada-sada. Hobar tu jahan. Marede maaw tu Jehovah. Buhado julma. Na marede tu Jehovah. Na parjulus sahali. Marhiti-hiti jamitao nang dipayo tu hita ganun marsada-sada. Halak na marede tu Jehovah. Ikot tetak doy mana satia mangulah nasito. Jadi tari dedo akka edeta na pasanga debata siya nakaparangeta siya nakahasetyo ta mangulat akalomoni rohani debata parangin na dinggan hasetyo tu debata hataridaan nang tapuji do Tuhan nang tapasanga do debata na totong do iba na taulok pa ditonga-tonga nakaparngulota narikot di debata dang soal lima suara na tumas sa uli. Alen ariko siya di debata. Ima parangin na uli na hubar tulomon ni rohani debata. Saulat na halak na marede tu Jehovah. Ikon ima sa dia mangulahon hata ni Tuhan. Ikon gabi ulaw na maradat. Ulaw na maradat. Berarti ulaw na dinggan nature. Nagabitiruan tuak kahumalia. Imana parjolo. Napaduahon amanginang di Pangido jamita tu hita ganuk marsada-sada halak na marede tu Jehovah dan gabi jolma siguru bahulu. Ala na gudang leson nari kanamangkan siya do beri kami sada carita amat tom narajinan markor narajinan ima tu gereja. Narajinan tu pertanyaan. Di sadatiki mga lualu main at tanah. Ido inat tanah ma amang pandita tumagon na mahurasa marsira kami do amat taparjabu. Totu tarsonggo mapanditay. Buasa tarsonggo panditay alana na diboto paditay rajin do amat to ni matu gereja. Rajin tu pertanyaan. Bahkan anggota kon amay mana. Bahasa songan inang do paditaw naman. Alana burjudo hala ama. Tu gereja do. Rajin do majah Alkitab. Bahkan mau dikirim renungan setiap pagi. Di komen amang do. Ami do inaton. Toho do amang. Rajin do mana markor. Alai di boto amang do. Dang oleh mana gereja. Hulang nawalatia kurma terus imana dijadi. Ina bingung apa di tahun. Baru mulai ima disuruh mangula kaulon amang hulang naburu. Gabe ilokon ulah dan di botohon na mangula hata ni Tuhan na
Buah do ira-ira mampadita. Idokon ina tomma. Oh. Idokon na mampadita umma. Sa detiki pas malatian kur di pengo amang padita umma imamatay. Amang riko do imalatian kur. Tutu do iko martangian. Tutu do iko marminggu. Alay ko ni ma halak jol masih partangian. Halak jol masih parminggu. Iko tarida doi di bagasan akaparangin na dinggan. Iko rajid dumangula amang. Una ko lang nalatian kur amang. Alay tak maamang mangula kaulaw. Amang inang. Ana naing dohonon nami siya ni macaritay. Na naing dohonon nami. Supaya kita harus berimbang antara doa dan juga pekerjaan. Jala julma namarin di pasangan perdebatan. Ikut tarida may di tonga-tonga na kapanguluan. Di ulahong maakatanyang na. Jala ulaw na gabitanyang na. Jadi tidak hanya kita berdoa, tapi tidak mau melakukan pekerjaan. Menjadi orang yang bermalas-malasan. Gabinang oleh ibarat maulah kaulau. Di hatan itu Tuhanon, tung masa takas itu tudo di do ima apostol Paulus. Nasora mangula, unang maibana mangan. Dari mana kita mendapatkan makanan dan minuman kalau bukan tidak kita kerjakan? Dilo debata tuita gogo asa mula kaulau. Dilo debata tuita gogo asa dabo tabo tumbangalu akan nariko di tonga-tonga na kaparngulota. Marhite-hite na taulon akka ulaw na dinggan di sido dalam di debata mamasu-masu kita. Di sido dalam di debata pasahaton akan nale akan nariko di tonga-tonga na kaparngulota. Jadi dipangido tu kita halak na marede tu jahuba dan gabe jol masigur bahulu ibana alek gabe halak na maulan akka ulaw na dingga dalam di ibana patari dan haporsyon na tutukan ikon idu patu-patu amanginam di tonga-tonga nya kapar ngoluan napat pudi sahali halak na marede timatu jahoba ikon gabe tiruan do ibana nguluna tu akka humalia. Jadi antara kehidupan spiritualitas dengan kehidupan praktis ini harus berimbang. Antara jolma na martangiang do na mangula akka ulaw ikut ima berimbang. Harus sama-sama. Iko 100% do hita martangiang, jale ko 100% do hita mangula akka ulaw. Jala marhite hido debata mabailas ni roha di tonga-tonga nya kapan mulota. Alini amanginang. Tapuji ma debata tapasangat magwarna jala tarida mapamuji do pasangat pengwarni di batai di tonga-tonga nya kanguluta marhite-hite akaulota nadinggan hobarto sakap ni debata. Amen martangya kita. Muliate upasa ruanami tuho di batanani. Tarulihay marhite-hite hatang. Di pengoto kami. Asa mangedehok ko mangulupok ko di tonga-tonga niya kangulun nami. Marhite-hite na huboto hay mangula ka ulaw nami. Pasu-pasu ulaw nami. Pasu-pasu ngulun nami. Di bagasan Kristo Jesus martang ya kami tuho. Amen. Horas marihita damang dainang. Tuhat totong mamasu-masu hita salhukna.